Hello guys, welcome to Tony Sangboi Official. Tun lha hi, chomcha khat al thana ing houlim deu hin na. Ahivanga chu al jou lou chu ka loi teni, left and right teni khut na kingam hi. Okay, tuhin introduction ga ngai phot hitin. Hello sir, neo khat na min toh na pen kum sei te. Ka min chu Seideulou hin. Seideulou, okay. Aban la. Ka umna hi Tuinong hin. Na pen kum. 19 12, 10. 1990 na February 28 ahi. Oh. Nang la sir. Prince ka hi hon in, ama chu kei sanga len jep ahi na. Okay. Ale. Okay, okay, guys, time. Guys, amani a piang khom ahi na, i loi teni, twins brother ahi hon in. Na min a sei phot no. Ka min chu ama chu Seideulou hin, kei chu Seilungneng ahi na. Seilungneng, Seideulou ahi hon in. Second ijat, minute ijat na, na let jo ham ga sei te. Ama chu ga sei jeng ni ka nu ka doh jong le ka nu no sei thei hi na. Na ga hisap dan a nang Seilungneng na hi jeng na. Ala, alhapia ka nu te na sei dan a chu minute 5 na kikhe hon e tiu ana. Okay. Che ka bou sei chu ka het hin. Adang vang chu ka confess pon ka pen kum hon hi le 1998, 1998. 98. 28 February. Sopi le sopi kina kum chu di chu na. Kichai chet. Kichai chet. Kichai chet na pen chet. Kichai kum ti ding na February na. Aboi nan chut chet. Aboi, okay. Aboi kum chu 97, 1997 hi ana. Keini pen chu sopi ale. Nangni ucha hi, nani a hon a pat nong kivop to hon ham, ahilou le, nane ne, nane a khom hon ham, ahilou le min, asei le piang khom ho hi. Mi khat chu iga vo la upa chu kom am hi jong la na asa ji e ti khat om in na. Che ta ham. Ahi chu, kei het dan vangin, nge, lampa chu affection nung pun na. Ucha hi na jalin khat mun choma ma, khat mun choma ga ma le. Te kara banga chu, ei, thingthang a i chi lou na khat na, khat toh ni pui toh a, ama, phai ga ma ma la vang chun, ui kin nung ti ho ham, khat hung di ga nga ham ti phat le chun, lunggel khat vang chun, um tho. Oh. Bro, nang la na lunggel ga sei yo. Lai kikah chu. Jang ham na lou a ken hi ka neo lou hai, ka kikhen hon lou. Example in thil khat in pe lang, ka neo lou hai, ka nu in melei vah na i pui u na. Ama hi in langa um kei chu thing, lou ku na chu ka nu pui. Khen mo mo ni tia chu ka nu le ka pa ten i ga bol u na. Hiche lai kah chu ipi ti ham, kei hi lou a ka um a in na um chu. Lou lang ti dan chu, thinghang lou vat, melei kibol ei vang a chu silbu na, tuin silbu ho ya na. Chalai ho lou vat na kei chu ka chi chu. Cha chu, huyung kin nu na ho, o thom kan ja le, adang ka sei lou. Ama min bou ka kou kou na. Ama bou na kou ya. Ngaina khat chu um chu na. Hello na. Piang khom tina sa chu. Ngaina khat um kiu lou a, ni au lai ma hi ya chu na. Kikhen thei lou ya chu na. Chi ya chu, pia, ka nu te hon na. Akingai mo mo hon ne ta hon na, imo ge ge hon na. Kipa me guys, tua iga het nu chu. Minute 5 ho akikhe hi hon de hin, i loi teni, Seideulou le Seilungneng hi hon in. Amani, Seilunglen ti tong. Seilunglen. Seideulou, Seilunglen na. Ga ve lou chun alim hon jong hi. Ama xerox se ama, ama xerox se ama hin. Ke driving license ama, ke a chu ama. Very good. Tua eiho society sung Kuki tribe, Kuki nation sunga hi mi pengkop tamtah 100% kibang chet jong mi um ahin. Amani vang hi khuti lom lom a kibang in kamu be pon. Ahivanga, 80% chu kilona khat anei uvin gave lou chun na. Loi teni, nao teni, mi pha teni hin na. Khaile tuhin ana toh hon lang pang dong tau tin, ipi job, ipi lang pang a sum le pai hol hon ham ti hi. Tua hi ga ngai deu hi. Khaile, Seideulou nang pan o, ipi lang pang a hinkho na man a, ichan lekha na sim a, tua ipi na na toh a, nikho tha jat jat na lo ji ham ga sei o. Education lang chun mi lang jong ka pha jou pon ahivangin, tu le tua hin toh man ti. Hi na chun, gari tol hi jeng kei a ding ha. Tu le tua hin. Gari jat ka tol in, VIP a jong kan tol tho in, ahivangin tua ka tol hi. Tuinom to BI Zalon kikan. Tuinom to BI Zalon na. Auto service. Auto. Wow. Hi ka tol in chiang kiwa hi lou. Ka pu a na. Na pu pa. Ka pu a ga atol pi ni ni. Guys, gave lou chun amel lang hoi a, hoi auto tol ding a pamai na sa ngai thei. Na, Seideulou ha, min lang Deulou ha, auto tol lang la kiphong jap jap a tol jeng ji. Tuhin, Seilunglen, loipa comment ga ngai lhau tin, ipi pen a toh a, iti kum a lekha sim ana nga a, tua ipi pen a in paisa kamai ham ti pa, ga sei bro. Ka lekha sim kana ngah na hi 2018, chulai lockdown hung kipan masa board exam ka bol na. Cha chu board exam ka chai a pat na chu school la ban jom lou hi la na. Na ta jugali ho pa kan mo ko tu le tu chana hi jugali a chu ka to jing na. Ama Very good. Ka un auto atol. Ei vang a chu ama boina phat phat le keini VIP gari ho atol ji ji a jo le khosung veng sunga gari tol ding a mi an kom na um ji na. A kal a phat ama kion lo phat le kein ka tol, kei kion lo phat ama tol na. Ei vang a chu kei chu lhang pe jugali a ka to na. Tam jo chu. A tam jo chu. Thagum a. Thagum a na to ti pe, pe. Okay. Ulchalung a na to ai. Pathen in ana seisa ahin na. Ulchalung a na kitoh te chu ihi uvin. Tua ga sei pen ho chu guys, avang phat hon dan dan chu. I loi pau hin light chu ga fit phat tong o. Camera chu ki or ki record na chu na. I loi pau sei diau lou hin. VIP gari na tol kha thu i sopi pau nan sei tan na. Sopi henge a phai kipa me. Panga auto na tol a tua kei chin auto tol mai niam kiti. VIP na tol ipi lang panga kona offer na mu a, ipi jeh a VIP gari na tol thei ham ti pa chu ga sei o. VIP gari ka tol na chu athang ngai pon. VIP ka tol na chi te nong si pung ka tin na. Ma kei ka vang pa in, ka neo a kona gari tol lunglut ka hi. Da. Gari lang ai. Gari, motor lang pang tha nom na. Mi gari tol ding ai jo long tam jin na. He nge he ka. Ka na chi na jong hom min ei vang a chu. Ka tol chu. Ka tha si di he. Itiam. Ka tong ka tol hung jo ji lou he. He nge, kipa me he. Me vang chu. Kan het doh phat le chun. Kan nga a sumun na di kan het lou phat le chun, ka kisih na khat. Enge bro, kipa me, ka ga doh nom kit khat chu, gollhang khat hina jal in na, jinei nei hon nai lou pi na. Gollhang youngster nei hon in, ai le, hitabanga jugali, auto tol, jugali na hi vang uva, na thanop nau khat be um ding ahin na. Na dam sung uva, ipi hi ga kihen nang hi le, ipi hi ka hi de hi ti na gel ni tho ga. Alang khat na tulai hi, gollhang atam jo hi, album tho ding, film tho ding na. Ti ho lunglut ji uvin na. Abang bang chu gamdang a che ding, company natoh ding, call center a natoh ding ti gel uvin na. Nangni hin ipi hi ga kihi le ti na gel hon am ga sei hon te mo, nang ga sei te mo, sei deu lou. Kei sei ti a le chun. Ama min sei, sei deu. Kei sei ti a le chun. Nge, natoh di. Oh, ka, sorry, ka na confuse. Sei deu lou ka hi sa. Nge, deu lou nang ga sei yo. Ka sei chu na het tu na question chu. Nge, mihem hi na natoh di chu um in na. Ni khu tha lo pa jong chu ta si di lou. Natoh a lo, gari tol a lo pa jong ta si di lou. Government service nei a lo pa jong ta si di lou. Okay. Kei gel dan a chu. Government service nei pa a lo sang a chu nang, ni khu tha na lo a le, na dam a. Ai a le chun. Hinkho khat i nei sunga chu i toh di chu um hi. Nge, kipa me bro. Cha chu i toh di nei pa chu i san thiam a i toh thei a le, chi khial chu ken bang a ban thei poi na. Ale ipi na hi nom am ti ahin na. Gollhang hi lai sunga chu, ale ka ga chi dan entertainment langa ka ga lut kha ahin na. Sorry. Question chu na het thiam, ka het thiam e, ka het thiam e. Ka hi nom na ti mei lang. Auto tol na hi vang a chu na hi nom na khat um tai tai. Chu ka a sen ka ti na. Mi hi na chun ka hi nom ta me na. Boxing, footballer, volleyball, actor. Sepai te jong ka tha nom in na. Okay. Sepai pan ni be kan tup min e vang. Na jo lou ta. Ka jo lou jong tu chu min. Tulai chu sum jong kinei lou le. Paisa jong chu na. Upai um lou chu. Kai paisa jong chu na. Cha chu sum nei le nei lou pang ka don ta poi. I pan a pan jo lou jo le. Pathen in a dinga lampi khat gong to to. Nge, nge, kipa. I toh thei to a, i na toh pai ja chat pi lou a toh di. La sei lunglen, na upa hi to na. Example a, na dongma nu ham khat in, na upa hi, nang na hi sa kha am ti ho, um ji am peng kop hin ga la. Chiva chu ka jo ka sei ta le. Um e. Um na. Ama bang ji nei tan na. Khatvei hi, Engam lou ama auto tol keu, auto kan na tol hin na. Aman Tuinung to Aizawl a na tol hin ki ka u te koma ko Moirang to, Isnabil na Tuinung na. Ka tol lai ta hin. Khatvei phone nan bol chu. A real chu sao ve den che. Na mai nu chun phone nan bol. Ka dongma nu chun na. Tua hi vang ji nei chang nei ta chu. Hi ka sei, ka sei ya. Phone in bol chu, ama chu, aban chu, ama gari a na tou kha na. Na upa gari a ha? Ana tou kha na. Oh. Apang chan a na tou chu. kia lai na. Ama nang a het chu. Ama chu anuisat thon na. A het jeh chu. Phone in bol te ka pick up chu, ipi na bol ham ta, gari ka tol, ipi thu ham ka ta. Hoiya na um ham ta, bazar a ka um ka ti na, kei chu Moirang la ka um jeh chu, Moirang bazar la ka um. Ama chu auto a tol. Ama gari chu chom na tol. Hello, ama Tuinum to. Ama Churachandpur a, kei Moirang a ka um chu. Oh, oh, oh. Ama Churachandpur a, Tuinum to, Aizawl a auto a tol, kei chun. Kei passenger Moirang to Esnabil na. Moirang to Esnabil chan nang na tol, aman Aizawl chan na tol. Okay. Ama mi a tol, kei chun keiho auto kan na tol. Continue nal ta ve. Chulai ta chu phone an bol chu. Call ka pick up na, kei jong ka boi, ka bia, ka busy chu. Ipi ham ka ti chu. Hoiya na um ham ti, bazar a ka um e ti le, ama bazar a um chet ki. Dongma nu chu. Na upa jong chu. Ka upa um, ka upa gari a tou hi chu. Oh, oh, ka hethem tai. Hiche a chu, hung tou kha na, hiche a chu. Bazar a ka um e ka ti le, ama sa, het pai ta na. Bazar a um e ti chu. Pura nang na hisa chu na. Ale people nau ta kung a, ni hou, ni hou hi ti chu. Iti ka hou man hong gari kitol a ka ti le. Hijong le, in bia, hung chun ni hou ni chu ti le. Hoiya um a ni gel ham ka ti na, ama a chun, in a na um e. In a ka um e ti le, kei chu in lang ka le lhun kit hi ta na. Oh. Esnabil lang ka lhun kit, Tuiriang lang ka lhun kit ta na. In lang ka lhun ta chu la ka ti. Cha chu, ale pi bol a chu ka u to ka hung to ti le, amo nu ka sei na. Ka u nu to ka hung to, ni hou lou ti. Hoiya um a ni gel ham ti le. In a na um hilou ti le, in a ka um e hilou ka ti kit na kei chu. Oh. Condition chu na, chom chom kit na. Pura na het doh jeng lou chu na, ama hi lam chu. Hiche phat na chu ama chun. Hita chu sei phat na chu kei jong chu. Ka hung luhang ta na, ka het phat na chu. Gamoise hoiya um a ni gel ham, kei Moirang a ka upa hi chu me ka ti le. Hi um han ti na. Um dan chu. Na kideipi bang a chu apeng kop ni lam het lou ham. A het. A het, ahi va. Nang na hisa. An het khen thei lou, pa chu okay, het khen lou, difference het thei lou chu. Okay, guys, mi na dola peng kop tuin kiti o he. Atana, dan jara phat na phat, phat na phat lou ti khat ahin na. Pathen pa hin iti ei sim hoi tham lai lou lai ta pon na. Sorry, amani chungchang ong chenam khat imu tauvin. Twin sister, twins brother ong i um deu hin na. Chule Kuki celebrity sunga peng kop aumin, chule hung khang tha ding chapang neo cha cha peng kop aumin. Tulai ta jong star amani peng kop ahin tua sei thupi pen chu ipi ham. Apeng kop ho dinga hahsa pen chu chu hita chu na, thing pen a sa dinga chu. Am dan chu kei jong ka naopa toh ka pen khom hon ding ka nu sunga na. Minute khat le le kei ka upat ding. Ka naopa dongma nu chun kei chu ka naopa i sa ding ti ho vel chu. Aboina chu na ka society a hung tabang hung kisei tama tam chu. Ale tuhin na hot comedy a ga lut tau tin. Bro, nang hin na, thu khat ana viral in na. No, mi chate kham gam ta e, na ti ho ipi jeh a na sei ham na. Neo khat explain ga bol lo. Heno mi chate kham gam ta e kiti thucheng khu kana jan na. Anal behseh jeng in. Ipi jeh a chi dialogue khun na sei ham koi jo ni hon ham ga sei hon te. Ama i, sei sa ma. Ga sei hon neo khat. Heno mi chate kham gam tai. Highlight ka pe da ma, a detail chu sei ta ga sei na. Highlight. Hiti chu Christmas ka man u na. Keini ka kichep a, ka kichep si u na. Ju po ka na don ha ja. Theng theng in na. Im na man helou na, society sunga chu ipi mi na ni na don he te lo mi jun he thu di. Christmas lai ta i ta ni la an ni de kun ko la na. Pa hu chu, a pa chong ling di ta ama chu. A gilkel lai ta ama chu. A gilkel ro a sung lang chu dang cha ta chu. Hiche phat na chu gari ka thu mu le gari chu. Ka mu vo a thei lou na, che pha na chu. Ka la na ding. Okay. Ama hi, ina kona bulu me tha a ka pan sa u na. Che ya chu. Na upa chu. Ama, ka upa hi, bulu me tha ka pan sa u chu. Che pha na chu. Pi tha an sei u. Chu ne na, a nga lal pha na chu. Ama chu, a kisei banga chu. Khat nu to kei khat lo chu ama chu auto ni tol lai ja chu. Du chat ji chu. Auto tol ji a chu ama chu an ni nga ka tho ja le chi ji ta chu chi lai ka chu ka nu to kyo. A pi a chu kei ka dom lo na. Ai wa nga chu a dialogue chu ki ja tho na. Heno mi chate kham gam tai ti chu na. Tu nga sei wala bro. Pi ja na sei jeng ham. Na kigel gel a, anom nom ja hen na ti ja na sei ham ahilou le. Na kino val, na du chat val ja chu na. A viral lam chi chu chu. Ka sei yo heno mi chate kham gam tai. Ka sei ye mi. Mihem chun thil khat i bol a le, kam so pai na, i sei lam ang ki he poi. Tin tia sei da ka sei vang a chun, ken ka him man hi. Ki sei lam ang ki he lo na. Koma ka loi um hon. Ana het doh a, hung ging doh hi. Na sei chu na nung het ta lou chu na nang. Ka sei lam ka het lou pi kin hi mi ma. Hin chu thil khat chu ga bol ding a la um chu. Chi pa khat chu ei ja le chun. Ei kin no to, family hung kin no lou chu. Time kinga na, sa kiducha ne hot ga dong ding. Sa ki hung lou chu. Nga lal khat um na. Aman, sei vang a chu ama um lou chu, ama chu nop dua thi ta chu, ka naopa chu na. Ama, nop dua kipot doh nung a ken. Ken kate kan ngai chu. Ti a le na sei chop ya. Nga lal kha ja le chun, i kiti ma chu nge. A sei jong na chun thil si vang a chun. Si ka sa poi. Ka vang a ka nu no, a pa tho e. Ka nu chun, a lunghan thu a, i pho vangin. A nu a ka gel ki jo ka mi mo e. Ka min mo na chu, chu chu ka sei lou de hin na. Ei vangin, ka nu chunga ka kipa na chu. Na ngaidam. I ngaidam thei a na. Chana i gel kho jo chu kei ka kipa jo. Okay guys, chun viewer ho ja takin bro khat ve le la. Heno mi chate kham gam te chu ga sei thei thei te mo. Na kam so khat ve le la ngai u te. Half lou chu solve ta a ki chu. Heno mi chate kham gam tai ti am khat na. Heno ang la. Heno. No, mi chate kham gam di ta yo. Lai ka chu. Ti chu min na het kiu chu na. Ei kino ta na. A kino ba na. Gel i ka ni ya chu. No, no, a jong kisi ta lou na. Nge, ga he te don thil si khat. A si chu ei poi. Thing tia sei dong pasal ni na chu ni a de he. Ki gel da na chu. Ei vangin. A phat i het na le vang chun. Chia ka het doh chu ka jil doh chu. Thil si jong le ni a la phat nung ma le. Phat khat um thu thu. Guys, tua sei chu thil si jong le ni a le. In ko te ki het sa lou. In ko te ki het sa lou. Timing nei ta. Timing nei ta i bol la phat na khat um tho tho ti he na. He nge kipa me hi ta banga a ping kop i society sung uva tulai ta mi phat ta mi ho nop ta. Pitai bro na min chu. Deu lou. Deu lou to. Lunglen. Lunglen. Amani houpi thei um jion kipa men. Ida mo le keima project nga ha ban ban a hin mu diu hin short comedy ho hin nang. Chule ijat jat iti ti da ha vlog ho vela ha amani hi kan jaosah ji ding hin tuni ho kihet to bro kipa men chibai ka bol. Na. Pa men. Ipi le ita banga mi lunglen gollhang fel ta i nei ji ven nunga ho nang na kivet ven nang. Mi lungtheng ta i ho nin na theng pe na sei ding in. Nu lunghang khan ti. Kala nu. Nge, nge. Kala nu lunghang ti. Thangkhan lal nu lunghang in te ti. Koi i ma kai ta poi. Sei mi lu nu boi nei te. Sei mi lu nu te kit tai. Sei mi lu nu Thangkhan lal pa. Ama chu Thangkhan lal pa. Nang sei mi lu. Sei mi lu pa. Pa. Okay. Kipa me. Ipi la bro, Kuki film a kha ipi na jao na man lo ha? Amasa Ulin Ching ho to bol hon ta de la. Oh my God, na, sei doh da ta na, chi vang. Chi vang chu lik thi de. Nang la na jao nom tho bam. Jao le chun offer na kipe ta le ipi lang pang na tu dem. Na bet lang a ka pan lou. A bet lang a tup he ma hem bro nang la. A bet na ka ji kitu. Normal ho na. Just entertainment lang pang. Entertainment lang a na. Comedy jong kho lou. Okay. Kutia neo cha cha ho vial na. Sin chu role sao di lou na. Neo cha cha dialogue ho vial. Kipa me, viewers ho, hichan joi tan tin, chomcha khat kong kihoulimna sung uva, seikhel doh khel ngai ma um a le ngaidam kan thumin. Ngaidam nga thuman tong seikhel um kha le. Seikhel um a le, mipin ngaidam jeng uvin. Sangboi channel like, subscribe, share nin bolpeh uve. Nge, kipa me. Man mo de dua kibol jong le. Ana na hung kichai hi jin. Ka seikhel o tama tam di, ka bol kha ka tama tam. Doh nom sei nu nu le comment a chin pi lang Sangboi an doh ding. Ka number next time teng le kan hin upload. Ka number an kila di hin sia. Nge le, ga nui khom to. Cut. Nal thau de.